Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami muliakan dan kami hormati segenap keluarga besar Al-Maghfurlah Kiai Al-Hajj Muhammad Basari Alawi, khususnya kepada Eyang kami Haji Abdul Karim, dan juga kepada Kiai Al-Hajj Anas Basari wa Kiai Al-Hajj Rif'at Basari, dan juga Kiai Al-Hajj Nu'man Basari, itu juga Kiai Al-Hajj Lutfi Basari, Kiai Al-Hajj Faiz Basari, dan juga Kiai Al-Hajj Abdullah Murtada, dan segenap putra-putri beliau. Mudah-mudahan beliau semua diberi panjang umur, sehat walafiat. Yang kami muliakan para tamu undangan Al-Habib Hadi bin Alwi Al-Kaf wa Syekh Saleh Muhammad Basalamah, Kiai Al-Hajj Anas Nur Salim, wal Ustadz Haji Ahmad Jazuli Saleh, dan seluruh jajaran aparat pemerintah yang mohon maaf tidak bisa Al-Fakir sebut satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat dan takdim kami kepada beliau semua. Dan tak lupa kepada para alumni dan para santri serta para jamaah hadirin hadirat yang semoga selalu dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Izinkan kami untuk membaca biografi Sahibul Haul Al-Maghfurlah Kiai Al-Hajj Muhammad Basari Alawi Murtada. Nasab beliau Al-Maghfurlah Muhammad Basari bin Alawi bin Murtada bin Abdurrahim bin Alawi bin Yusuf bin Hasan bin Husain bin Ibrahim Sunan Giri dalam keraton bin Ainul Yakin, atau biasa masyarakat mengenalnya beliau dengan istilah Sunan Giri. Beliau lahir pada tanggal 15 April tahun 1927 Masehi di Singosari, Malang, Jawa Timur. Beliau adalah salah seorang putra dari pasangan Kiai Alawi dan ibunya Riwati. Beliau Al-Maghfurlah memiliki saudara bernama Abdullah Alawi Murtada almarhum dan Abdul Karim Alawi Murtada yang sedang hadir bersama kita pada pagi hari ini. Beliau Al-Maghfurlah memiliki 11 orang anak dari 2 pernikahan. Pernikahan yang pertama bersama Ibu Haja Siti Asia, dan dianugerahi 3 orang anak, yaitu Haji Farid Basari almarhum, Haja Ratna Saidah Basari, dan Muhammad Anis Basari almarhum. Dan yang kedua, di pernikahan yang kedua beliau menikah dengan ibunya Haja Qomariyah Abdul Hamid, dan dianugerahi 8 orang putra putri, yaitu diantaranya Muhammad Anas Basari, Hani Lutfiyati Basari, Ummu Salamah Basari, Muhammad Rif'at Basari, Muhammad Nu'man Basari, Lutfi Basari, Ahmad Faiz Basari, dan yang terakhir Khalidah Basari. Perjalanan dalam menuntut ilmu. Di masa kecil beliau belajar Al-Quran langsung di bawah asuhan ayahanda. Beliau juga belajar kepada Kiai Yazid Thayyib Singosari, dan juga belajar kepada Kiai Dasuki Singosari. Bahkan beliau sempat menimba ilmu di pesantren Sidogiri dan memperdalam ilmu Al-Quran kepada salah seorang guru penghafal Al-Quran, yaitu Kiai Muhid. Kemudian beliau melanjutkan belajar kepada kakak seibu beliau yang bernama Kiai Haji Abdus Salam di Pasuruan. Tidak hanya sampai situ, beliau meneruskan perjalanan dalam belajar Al-Quran hingga ke Solo. Di antara guru beliau, di antaranya beliau belajar kepada As-Said Abdurrahman bin Shihab Al-Habsyi. Selain di Solo, beliau juga pernah belajar kepada guru-guru dari berbagai daerah.
yaitu Syekh Ismail dari Aceh, Kiai Abdul Rashid Palembang, dan Kiai Abdullah bin Nuh dari Bogor. Kecintaan beliau kepada Al-Quran menggugah keinginan terus-menerus memperdalam kajian tentang Al-Quran, terutama langgam atau irama. Untuk mengetahui macam-macam langgam, beliau melanjutkan belajarnya kepada Kiai Haji Raden Salimin Solo, dan juga kepada Kiai Al-Hajj Daman Huri Malang. Selanjutnya beliau juga memperdalam lagu Al-Quran melalui kaset rekaman para qori Mesir, khususnya Syekh Siddiq Al-Minshawi dan Syekh Mahmud Al-Ayyubi dari Irak. Bahkan ketika beliau sudah berkeluarga dan tinggal di Gresik, beliau Al-Maghfurlah masih menyempatkan diri untuk mengaji kepada Kiai Abdul Karim Pondok Komarudin Bunga Gresik. Saking besar dan cintanya beliau kepada Al-Quran. Selain di atas, beliau Al-Maghfurlah Kiai Muhammad Basari Alawi juga menuntut ilmu kepada Kiai Abdul Hamid Pasuruan. Kemudian juga menuntut ilmu kepada Kiai Utsman Al-Ishaqi. Lalu kepada Al-Habib Alawi bin Salim Al-Idrus, dan juga beliau belajar kepada Abuya As-Said Muhammad bin Alwi Al-Maliki semasa beliau tinggal di Malang kisaran tahun 80-an. Perjalanan dakwah. Pada tahun 1958 beliau kembali ke Singosari. Beliau menjadi seorang pengajar di PGAA Negeri Malang. Kemudian beliau menjadi dosen bahasa Arab di IAIN Malang, atau sekarang disebut UIN. Di samping mengajar di lembaga formal, beliau aktif mengajar bacaan dan lagu Al-Quran di berbagai tempat, di antaranya Masjid Kemayoran Surabaya, Masjid Ampel Surabaya, Masjid Jami Gresik, Masjid Jami Jember, kemudian Masjid Jami Malang, dan juga di Pondok Kiai As'ad Samsul Arifin Situbondo. Bahkan beliau sekaligus menyempatkan diri belajar kepada beliau. Sampai akhirnya pada tahun 1978 beliau mendirikan pesantren yang diberi nama Pesantren Ilmu Al-Quran PIQ Singosari Malang, Jawa Timur. Kiprah dan andil beliau Al-Maghfurlah di bidang pendidikan Al-Quran sangatlah luar biasa. Maka benar jika beliau disebut pakar Al-Quran karena wawasan beliau tentang Al-Quran begitu luas, dan beliau tiada henti untuk mengajar Al-Quran. Beliau sudah bisa diibarat dengan seorang pendekar yang sudah malang melintang di dunia tilawah bersama dua qori nasional, yaitu Al-Ustadz Abdul Aziz Muslim dan almarhum Al-Ustadz Fuad Zain. Beliau Kiai Haji Muhammad Basari Alawi Murtada pernah diundang untuk membaca Al-Quran di 11 negara Asia Afrika, di antaranya Arab Saudi, Pakistan, Irak, Iran, Syria, Lebanon, Mesir, Palestina, Aljazair, hingga Libya. Bahkan tatkala diundang di Arab Saudi, beliau menyempatkan diri untuk melaksanakan ibadah haji. Beliau berkata, saat berkunjung ke Saudi, kami berkesempatan melakukan ibadah haji pertama. Tak apalah lagi, beliau tercatat sebagai tokoh kaliber nasional dan internasional dalam bidang tilawatul Quran. Beliau salah satu dari pendiri Jam'iyatul Qurra wal Hufaz, organisasi para qori dan penghafal Al-Quran. Beliau juga termasuk salah satu pencetus musabaqah tilawatul Quran tingkat internasional pada Konferensi Islam Asia Afrika pada tahun 1964, dan beliau juga termasuk penggagas MTQ tingkat nasional.